Ecco. No, bom jaz to prerezal. Kaj, pri nas je zmeri problem za katero. Bravo, Marko! Pa še malo, Marko. A sem pogled, prosim. No, dej. Še malo, sem pogled. Pridi. Na mene lahko pod mano. Umrjati. Dobre. Hop. Malo ga. Marmala, svoje pusti boje. Malo preveč. Ja, zdaj na sliku gledaj. Nekaj ni do konca. Hvala. Je? Višlo? Ne, se bo. Evo, čakaj. Evo. Gospa Barbara. Je pa res, veš kaj? Zelo trda je in se... Daj mi tisto pozličko. Še en koček ti damo. Se budu. Radnica! Questa è la moglie. Mia moglie, questa è la moglie, bravo. Meno strano, siamo slabci. Dobro, veseli. Enino gospa. Mojster, nešto nosi. Miška, jaz se grem, moram se iti. Zaradi tebe si bilo Pa ne? Ne vem, se pičeš pa nazaj. Se mi zdi, da vem, zakaj se grem. Mora večkrat pridati, ne?